ကဲပါအားလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့က Alex ကဒီ9ခုလုံးမယ်ပေါ့နော်ပထမဆုံးဒီ neural network ဆိုတာဘာကိုပြောရလဲဆိုတာစပြီးလေ့လာရအောင် neural network သွားပါမယ်ထုံးစံတိုင်းเนาะ Alex ကဒီဟာလေးကိုလည်းနားထောင်နေမယ်မောင်လေးတို့ညီမလေးတို့ကလည်းဖွင့်ပြီးနားထောင်နေ Alex ကို mute လုပ်တာပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့เนาะလုပ်လိုက်ပါလို့အဆင်ပြေပြီးတော့မှ Alex လုပ်ကြတာပေါ့เนาะဟုတ်ပါပြီအားလုံးစရအောင် Welcome back. In this week, you learned to implement a neural network. Before diving into the technical details, I want to, in this video, to give you a quick overview of what you'll be seeing in this week's videos. So if you don't follow all the details in this video, don't worry about it. We'll delve into technical details in the next few videos. But for now, let's give a quick overview of how you implement a neural network. Last week, we had talked about logistic regression, and we saw how this model corresponds to the following computation graph, where you then put the features x and parameters w and b that allows you to compute z, which is then used to compute a, and we were using a interchangeably with this output y hat, and then you can compute the loss function l. A neural network looks like this, and as I'd already previously alluded, you can form a neural network by stacking together a lot of little sigmoid nodes. Whereas previously, this node corresponds to two steps of calculations. The first is to compute the z value, second is to compute this a value. In this neural network, this stack of nodes will correspond to a z-like calculation like this, as well as an a-like calculation like that. And then that node will correspond to another z and another a-like calculation. So the notation, which we'll introduce later, will look like this. First, we'll input the features x together with some parameters w and b, and this will allow you to compute z1. So new notation that we'll introduce is that we'll use superscript square bracket 1 to refer to quantities associated with this stack of nodes. It's called a layer. And then later, we'll use superscript square bracket 2 to refer to quantities associated with that node. That's called another layer of the neural network. And the superscript square brackets, like we have here, are not to be confused with the superscript round brackets, which we use to refer to individual training examples. So whereas x, superscript round bracket I refer to the ith training example, superscript square bracket 1 and 2 refer to these different layers, layer 1 and layer 2 in this neural network. But so going on, after computing z1, similar to logistic regression, there'll be a computation to compute a1, and that's just sigmoid of z1, and then you compute z2 using another sort of linear equation, and then compute a2, and a2 is the final output of the neural network and will also be used interchangeably with y hat. So I know there's a lot of details, but the key intuition to take away is that whereas for logistic regression, we had this z followed by a calculation, in this neural network here we just do it multiple times. There's a z followed by an a calculation and a z followed by an a calculation, and then you finally compute the loss at the end. And you will remember that for logistic regression, we had this backward calculation in order to compute derivatives, right? So computing dA, dz, and so on. So in the same way, in a neural network, we'll end up doing a backward calculation that looks like this, in which you end up computing dA2, dz2, that allows you to compute dw2, db2, and so on, in this sort of right to left backward calculation that is denoting with the red arrows. So that gives you a quick overview of what a neural network looks like. It's basically taking logistic regression and repeating it twice. I know there's a lot of new notation, a lot of new details. Don't worry about it if you didn't follow everything. We'll go into the details more slowly in the next few videos. So let's go on to the next video. We'll start to talk about the neural network representation. Don't ဟုတ်ပါပြီထုံးစံတိုင်းပေးလို့လက်ထောင်ပေးပါနော်โอเคဟုတ်ပြီ
ပြီးရလူတွေများလက်လေးထောင်ပေးပါလို့ဒီဟာလေးပတ်ပြီး discuss လုပ်ရအောင်โอเคပါဟုတ်ပါပြီတော်တော်များပြီးပြီဆိုတော့ဒီဟာလေးอ่ะဗောလေ LS တို့ဒီအကိုဇော်မင်းစာအုပ်ထဲမှာပါတာ LS reading လုပ်ထားပါနဲ့ဟာနဲ့ရှင်းလိုက်ရင်တော်လေးနားလေလာမှာပါအဓိကသူကဒီညမှာသူသုံးတာအကုန်လုံးလားဒီ note လေး in တော့ဆိုရင် LS တို့ဒီဟာကိုတစ်ခုတစ်ခုစဉ်းစားဒီ logistic regression သုံးထားတယ်ဆိုတာလေးပြောချင်တာပေါ့ဒီတစ်ခုသူကဒီလိုတွက်ပြီးတော့ဒီလို layer နဲ့ကြာရင်ဘယ်လိုတွက်လဲဆိုတာလေးကိုသူကနည်းရှင်းပြတာပဲပေါ့နော်ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နည်းနည်းရှုပ်နေတာရှိရင် LS ဆို question လေးမေးပါပေါ့ကိုမျက်စိမှာဘယ်ဟာပါလဲဆိုတော့သိနားမလဲသူအဓိကပြောချင်တာဒီဟာဒီ neural network လေးမှာဘယ်လိုတွက်လဲပါလဲဆိုတာဟာလေးပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုသူကဒါက1ကိုသွားတာပြတဲ့ဟာမျိုးဒီမျိုးဟာပြောကြရင်ဒီ layer ဒီ input လဲအဲ့လိုဆိုဒီ function x1 အကိုရှင်းပြပါလို့လားအဲ့ဒီအတိုင်းပေါ့နော်ဒီဟာရင်တွက်တယ်ပြီးတော့မှဒီကတွက်ပြီးထွက်လာတဲ့ value ဒီကိုပေးတယ်ထွက်လာ value ဒီလိုမျိုးတွက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုတွက်ပြီးတော့ဒါ layer 2ပေါ့အဲ့လိုမျိုးပြန်တွက်တဲ့ပုံစံမျိုးလေးသူအဓိကဒါလေးကိုပြန်ရှင်းပြတာပါဒါကနည်းနည်းအကျယ်ဖြန့်တာနော် W နဲ့ view အဲ့ဒါဆိုတာရှာမှာဖြစ်တော့ပေါ့နော်ပြီးသွားရင်ဒီမှာတချို့ဒီဟာလေးကိုဘယ်လို back propagation ပြန်ဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတာလေးလည်းသူရှင်းပြလာတာပေါ့နော်ဒီအဲ့လိုမျိုးဒီထိသွားပြီးတော့ဘယ်လိုလုပ်ကြလဲဆိုတာလေးသူပြောပြလာတယ်ပေါ့ဒီကတော့နည်းနည်းအကြမ်းမြင်နေတဲ့ဒီ structure လေးကအဲ့လိုရှိတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပြောရတာပေါ့နော်ပြီးသွားရင်သူ detail တော့လာမယ်ထင်တာပဲအဲ့တော့ဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုမျက်စိထဲမှာနည်းနည်း question လေးတွေရှိလားမသိဘူးကြည့်မေးပါလို့ကိုစောမင်းကဘာထပ်အပ်ချင်တယ်ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေမရှိဘူးသဘောပေါက်ကြလားဒီဥစ္စာလေးဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့သဘောပေါက်လားပေါက်လို့တရားလားပြောကြည့်ပါအောင်နားမဟုတ်လဲပေါက်ဘယ်လိုနားလဲွားလဲဆိုတော့ချက်ပြောကြည့်လိုက်အဲ့ဒါကလည်းခုနကနားလဲလက်လက်ရှင်းပြလိုက်တယ်ပေါ့နော်ကိုစိတ်ထဲမှာဒါလေးကိုဘယ်လိုနားလဲွားလဲတရားလားပြောကြည့်ပါအောင် class ဟမ်ဟောပါလေ Z2 W2 ရဲ့ A1 ဆိုတာကြီးနားမလဲ A1 ရဲ့ထည့်ရအောင် W2 ရဲ့ A1 W2 ရဲ့ A1 W2 ဒီဟာအဲ့ဒါ Z2 W2 A1 ရလား Z2 W အောက်ကအောက်ဆုံးတန်းဟုတ်တယ် Z2 အော်ဒီဟာလေးလား ဟုတ်တယ် A1 ထည့်တဲ့နေရာကိုဘာလို့ H မဟုတ်ဘဲနဲ့ A1 ဖြစ် H မဟုတ်ပဲဘယ်က H ကအော်ဒီမှာလေ तू ကဒီနေရာရောက်တဲ့ခါကြာရင်သူ့ input က A H မဟုတ်တော့ဘူးလေ H ကကြတော့ဒီမှာသူပထမဆုံး input တွေကအဲ့ဆိုဒီဟာတွေထည့်ပါရောလားဟုတ်ပြီဟုတ်ဒီဟာ H တွေထည့်ပြီးတော့ဒီမှာ calculate လုပ်လိုက်တော့ပြန်ထွက်လာတာ H မဟုတ်တော့ A value ထွက်လာပြီလေ H မဟုတ်တော့လေဟုတ်ပါဘူးဒီကိုလာတဲ့ခါကျရင်ဒါ H value ဖြစ်မဟုတ်တော့ A ဒီမှာတွက်လိုက်တဲ့အတွက် तू ကသူ့ result က A ထွက်လာတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဒီ A value ကို तू ကဒီ neuro supply လုပ်မယ်ဒီမှာလည်းအတိုင်းပဲဒီဟာကို A supply လုပ်မယ်ဒီမှာလည်းတိုင်းပဲဒီကထွက်လာတဲ့အဖြေကိုဒီမှာ supply သွားလုပ်တာဖြစ်တယ်ဒီဟာသူ့ရဲ့ဒီမှာလာတဲ့ input ကဒီ H မဟုတ်တော့ဘူးပေါ့နော်ဒီကထွက်လာတဲ့အဖြေကိုလုပ်တဲ့ပုံစံမျိုးနည်းနည်းရှင်းလာမောင်လေးဟုတ်ရှင်းနေဟုတ်သားလေးတွေ question လေးတွေရှိလားမရှိရင်တရားလာအဲ့ဆိုကိုဘယ်လိုနားလဲလဲရှင်းပြပါဘောလန်တီယာလောက်ပါဒါမှမဟုတ်လည်းနာမည်ခေါ်ရမလားအားလုံးငြိမ်နေကြတယ်ဆိုတော့ကဆိုတော့ညီမရင်ထူးလောက်ပါအောင်ညီမဘယ်လိုလေးနားလဲွာတစ်ချက်လောက်ပေါ့နော်အတန်းနဲ့ပြန် share ပါအောင်ဒီစက်ရောကိုနားလေးပေါ့နော်ဟုတ်ဒါကကြာဟိုလေမာတီတရားဆော့လေအရင်ဆုံးအဲ့ဟစ်တက်လေကတစ်ခုပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုအရင်ဆုံးပုံမှန်တိုင်းမှာပြဖို့တော့ W1 ရယ်ပြီးတော့ H ရယ်မြောက်မယ်ပြီး bias ပေါင်းမယ်ပြီးရင် sigma function နဲ့သုံးပြီးတွက်လိုက်တဲ့ခါကျရင် A1 တစ်ခုရလာမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါရယ်ပြီးတဲ့ခါကျရင် D8 အလဲမှာ W2 ကိုရှိရလေဟိုလေးရှိရအဲ့ဒါကိုW2 ရယ်ပြီးတော့ A1 ရယ်မြောက်လိုက်တယ်ပြီးတော့ bias နဲ့ပေါင်းလိုက်တဲ့ခါကျရင် Z2 ရလာတယ်ပြီးရင်အဲ့ဒါသူ့ sigma function သုံးပြီးပြန်ရှာလိုက်တဲ့ခါကျရင် A2 ရလာတယ်အဲ့လိုမျိုးညီမတော်တော်လေးရှင်းတယ်နော်ညီမရှင်းပြတာလုံးဝအဲ့ဒါရှင်းပြတယ်ပို့ရှင်းတယ်ဒီလားအကိုသမီးဘယ်လိုမြင်လဲတော်တယ်လေဒီလိုဖြစ်ရမှာဒီကလေးရဘယ်လောက်တော်လဲကျ LS ဆောင်တော်တာနော်လုံးဝရှင်းသွားတယ်သူပြောပြတာတွေ့လားဟာညီမရင်သူရန်တော်လာပြီโอเคအဲ့ဒါဆိုနောက်တစ်ခုသွားရအောင်ဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဒါလေးလုပ်မယ်နော်ထုံးစံတိုင်းပဲ LS ကို mute လိုက်ပါဒီဟာလေးတူတူနားထောင်ကြမယ်of neural networks. In this video, we'll talk about exactly what those pictures means. In other words, exactly what those little neural networks we've been drawing represent. And we'll start with focusing on the case of neural networks with what's called a single hidden layer. Here's a picture of a neural network. Let's give different parts of these pictures some names. We have the input features x1, x2, x3 stacked up vertically, and this is called the input layer of the neural network.
So maybe not surprisingly, this contains the inputs to the neural network. Then there's another layer of circles, and this is called a hidden layer of the neural network. I'll come back in a second to say what the word hidden means. But the final layer here is formed by, in this case, just one node, and this single node layer is called the output layer and is responsible for generating the predicted value y hat. In a neural network that you train with supervised learning, the training set contains values of the inputs x as well as the target outputs y. So the term hidden layer refers to the fact that in the training set, the true values for these nodes in the middle are not observed. That is, you don't see what they should be in the training set. You see what the inputs are, you see what the outputs should be, but the things in the hidden layer are not seen in the training set. So that kind of explains the name hidden layer. It just means you don't see it in the training set. Let's introduce a bit more notation. Whereas previously we were using the vector x to denote the input features, an alternative notation for the values of the input features will be a superscript square bracket 0. And the term a also stands for activations, and it refers to the values that different layers of the neural network are passing on to the subsequent layers. So the input layer passes on the value x to the hidden layer. So we're going to call the activations of the input layer a superscript 0. The next layer, the hidden layer, will in turn generate some set of activations, which I'm going to write as a superscript square bracket 1. So in particular, this first unit or this first node will generate a value a superscript square bracket 1 subscript 1. This second node will generate a value now with a subscript 2, and so on. And so a superscript square bracket 1, this is a 4-dimensional vector, or if you want in Python, I guess it's a 4x1 matrix or 4-column vector, which looks like this. And it's 4-dimensional because in this case we have 4 nodes or 4 units or 4 hidden units in this hidden layer. Then finally, the output layer will generate some value a2, which is just a real number. And so y hat is going to take on the value of a2. So this is analogous to how in logistic regression we had y hat equals a, and in logistic regression we only had that one output layer, so we didn't use the superscript square brackets. But with a neural network, we're now going to use the superscript square bracket to explicitly indicate which layer it came from. One funny thing about notational conventions in neural networks is that this network that you're seeing here is called a 2-layer neural network. And the reason is that when we count layers in neural networks, we don't count the input layer. So the hidden layer is layer 1 and the output layer is layer 2. In our notational convention, we're calling the input layer layer 0. So technically, maybe there are 3 layers in this neural network because there's the input layer, the hidden layer, and the output layer. But in conventional usage, if you read research papers and elsewhere in the course, you see people refer to this particular neural network as a 2-layer neural network, because we don't count the input layer as an official layer. Finally, something that we'll get to later is that the hidden layer and the output layers will have parameters associated with it. So the hidden layer will have associated with it parameters w and b, and I'm going to write superscript square bracket 1 to indicate that these are parameters associated with layer 1, with the hidden layer. We'll see later that W will be a 4x3 matrix and B will be a 4x1 vector in this example, where the first coordinate 4 comes from the fact that we have 4 nodes or 4 hidden units in the layer, and 3 comes from the fact that we have 3 input features. We'll talk later about the dimensions of these matrices, and it might make more sense at that time. But then similarly, the output layer has associated with it also parameters W superscript square bracket 2 and B superscript square bracket 2, and it turns out the dimensions of these are 1x4 and 1x1. And these 1x4 is because the hidden layer has 4 hidden units, the output layer has just 1 unit. But again, we'll go over the dimensions of these matrices and vectors in a later video. So you've just seen what a 2-layer neural network looks like. That is a neural network with 1 hidden layer. In the next video, let's go deeper into exactly what this neural network is computing. That is, how this neural network inputs x and goes all the way to computing its output y hat. ဟုတ်ပါပြီ။သုံးတဲ့အတိုင်းပဲ LS ကိုမြူပြီးတဲ့သူများလည်းလေးထောင်ပါလို့ဟုတ်ပြီလား။ပြီးသူများလက်ထောင်ပါလို့
ကဲပါခြားလေးစောက်ရအောင်ဒီဟာလေးကလည်းတော်တော်လေးရှင်းတော့ရှင်းမယ်လဲလက်မြင်နေပေါ့နော်ပို့ပြီးတော့ခုနဟာလေးကိုသူကသေးသေးတာ graphical notation နဲ့ပို့ပြီးသေချာလေးသူပြန်ရှင်းပြတာပေါ့နော်ခုနအမောင်လေးကိုထွက်ပေးသလိုပေါ့ဒီမှာဆိုရင်ဘာကြောင့် A1 ကဘယ်လိုထွက်လာလဲ A2 ဘယ်လိုထွက်လာပုံစံမျိုးတွေပေါ့နော်ဘာကြောင့် X မဟုတ်တာလဲအဲ့ဒါမျိုးပြောချင်တာအမှဆိုဒါဒီလောက်ပေါ့နော်ဒီ hidden layer မှာသူကဒီကဒီ A value တွေကိုတွက်ပြီးတော့မှဒီဘက်ကိုပို့လာပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်သူကဒီ value ထွက်လာတာဆိုတော့သူပြောချင်တာဒီက dimension တွေပါရတော့နောက်ပါဒီ node ပေါ်မူတူတွက်တာပေါ့နော်ဒီဟာလေးကိုအားလုံး overall ခေါ်လိုက် 2 layer and neural net လို့ခေါ်တာပေါ့နော်ဒီမှာ even though 3 layer လို့ပုံမှန်ပြောလို့ရပါမယ်ဒီဟာလေးက0ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ tab မခေါ်ဘူးပေါ့နော် input layer ဆိုတာကိုသူတို့ဒီလိုမျိုးခေါ်တယ်ပေါ့ဒီကအဲ့ဒါဆိုဒီ notation တော့ရင်းနှီးကြမယ်ထင်တာပဲဒါ input layer ခေါ်တယ် output layer hidden layer ခေါ်တယ် output layer ခေါ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အားလုံးလို့ရှင်းမယ်လို့ထင်တာပဲကိုစော်မင်းနဲ့ရင်ဘက်ကပြောရတာဒီပုံစံလေး sample တစ်ခုလို့ပုံစံမျိုးနဲ့တူမယ်လို့ LS ထင်တယ်ပေါ့နော်အရင်တော့ရှုပ်မယ်လို့မထင်ဘူးဒီလက်ချာလေးကလေအားလုံးအဆင်ပြေကြတာဒီလက်ချာလေးကိုလေဟုတ်ပါပြီမေးပါဘယ်သူလဲမသိဘူးခုနတစ်ချက်မေးလိုက်ငါလည်းထွန်းခိုင်းနေလားဘယ်သူလဲမသိဘူးအတန်တစ်ချက်ကြာပြေးပါတယ်လို့ပြောအော်ပြေးလို့ပြောတာဟုတ်ပါဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်တော့ကိုစော်မင်းထပ်ပြီးတော့ဆရာရှင်ထပ်ပြောထပ်ပြီးတော့အဲ့ဆရာလေးရှိသေးတာဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေရှိပါဘူးမရှိပါဘူးသူတော်လေးရှင်းတယ်တော်တော်လေးရှင်းပြတာပေါ့နော်ဒီမှာဆိုရင်ဒီဟာကိုဒီမှာတက်တယ်တက်ပြီးတော့ A တော့တယ်ရတဲ့ mode ဒီ note ကိုပြီးနောက် layer တစ်ခုသူ pass လုပ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးသူပြပြထားတယ်ပေါ့ပြီးတော့ဒီမှာ dimension ကဘာကြောင့် dimension ဖြစ်တာလေးပဲသူနည်းနည်းရှင်းပြထားတယ်ပေါ့နော်အဲ့လောက်ပါပဲဟုတ်ပါပြီနောက်တစ်ခုသွားရအောင်ဒါလူ question ရှိတာပဲလည်းနောက်တစ်ခုမသွားခင်ရှိရင် LS ကိုရှိကြောင်ပြောပါလို့ဒီအားလုံးခရီးရတော်ကြတယ်ဆိုတော့ LS နောက်တစ်ခုသွားပါတော့မယ်လေးတော်ရယ်နော်ဟုတ်ပါပြီဟုတ်လားဒါ LS ကို mute လုပ်လိုက်ပါ In this video, let's go through the details of exactly how this neural network computes its outputs. What you see is that it's like logistic regression, but repeated a lot of times. Let's take a look. So this is what a two-layer neural network looks. Let's go more deeply into exactly what this neural network computes. Now, we've said before that logistic regression, the circle in logistic regression really represents two steps of computation. First, you compute Z as follows, and then second, you compute the activation as a sigmoid function of Z. So a neural network just does this a lot more times. Let's start by focusing on just one of the nodes in the hidden layer. Let's look at the first node in the hidden layer. So I've grayed out the other nodes for now. So similar to logistic regression on the left, this node in the hidden layer does two steps of computation, right? The first step, think of as the left half of this node, it computes Z equals W transpose X plus B. And the notation we'll use is, these are all quantities associated with the first hidden layer. So that's why we have a bunch of square brackets there. And this is the first node in the hidden layer. So that's why we have a subscript 1 over there. So first it does that. And then the second step is it computes A11 equals sigmoid of Z11. Like so. So for both Z and A, the notational convention is that A, L, I, the L here in superscript square brackets refers to the layer number, and the I subscript here refers to the node in that layer. So the node we've been looking at is layer 1, that is the hidden layer node 1. So that's why the superscript and subscripts were both 1, 1. So that little circle, that first node in the neural network represents carrying out these two steps of computation. Now let's look at the second node in the neural network, or the second node in the hidden layer of the neural network. Similar to the logistic regression unit on the left, this little circle represents two steps of computation. The first step is it computes Z, this is still layer 1, but now it's the second node, equals W transpose X plus B, 2, and then A, 1, 2, equals sigmoid of Z12. Okay, feel free to pause the video if you want, but you can double check that the superscript and subscript notation is consistent with what we had written here above in purple. So we've talked through the first two hidden units in the neural network. Hidden units 3 and 4 also represent similar computations. So now let me take this pair of equations and this pair of equations and let's copy them to the next slide. So here's our neural network, and here's the first and here's the second equations that were worked out previously for the first and the second hidden units. If you then go through and write out the corresponding equations for the third and fourth hidden units, you get the following. And just make sure this notation is clear.
this is the vector W11. This is a vector transpose times x. Okay, so that's what the superscript T there represents. It's a vector transpose. Now, as you might have guessed, if you're actually implementing a neural network, doing this with a for loop seems really inefficient. So what we're going to do is take these four equations and vectorize. So we're going to start by showing how to compute z as a vector. It turns out you could do it as follows. Let me take these w's and stack them into a matrix. Then you have w11 transpose, so that's a row vector. Oh, this is a column vector transpose, gives you a row vector. Then w12 transpose, w13 transpose, w14 transpose. And so this, by stacking those four w vectors together, you end up with a matrix. So another way to think of this is that we have four logistic regression units there, and each of the logistic regression units has a corresponding parameter vector w, and by stacking those four vectors together, you end up with this 4 by 3 matrix. So if you then take this matrix and multiply it by your input features, x1, x2, x3, you end up with, by how matrix multiplication works, you end up with w11 transpose x, w1 w21 transpose x, w31 transpose x, w41 transpose x, and then let's not forget the b's. So we now add to this a vector b11, b12, b13, b14. So that's basically this. Then this is b11, b12, b13, b14. And so you see that each of the four rows of this outcome correspond exactly to each of these four rows, or to each of these four quantities that we had above. So in other words, we've just shown that this thing is therefore equal to z11, z12, z13, z14, right, as defined here. And maybe not surprisingly, we're going to call this whole thing the vector z1, which is taken by stacking up these individuals of z's into a column vector. When we're vectorizing, one of the rules of thumb that might help you navigate this is that when we have different nodes in a layer, we'll stack them vertically. So that's why when we had z11 through z14, those corresponded to four different nodes in the hidden layer. And so we stacked these four numbers vertically to form the vector z1. And to use one more piece of notation, this 4 by 3 matrix here, which we obtained by stacking the lowercase, w11, w12, and so on, we're going to call this matrix W capital 1. And similarly, this vector we're going to call B superscript 1 square bracket. So this is a 4 by 1 vector. So now we've computed Z using this vector matrix notation. The last thing we need to do is also compute these values of A. And so probably won't surprise you to see that we're going to define A1 as just stacking together those activation values, A11 through A14. So just take these four values and stack them together in a vector called A1, and this is going to be sigmoid of Z1, where this now has been implementation of the sigmoid function that takes in the four elements of Z and applies the sigmoid function element-wise to it. So just to recap, we figured out that Z1 is equal to W1 times the vector X plus the vector B1, and A1 is sigmoid times Z1. Let's just copy this to the next slide. And what we see is that for the first layer of the neural network, given an input X, we have that Z1 is equal to W1 times X plus B1, and A1 is sigmoid of Z1. And the dimensions of this are 4 by 1 equals, this was a 4 by 3 matrix times a 3 by 1 vector plus a 4 by 1 vector B, and this is 4 by 1, same dimensions. And remember that we said X is equal to A0, right? Just like Y hat is also equal to A2. So if you want, you can actually take this X and replace it with A0. Since A0 is, if you want, is an alias for the vector of input features X. Now, through a similar derivation, you can figure out that the representation for the next layer can also be written similarly, where what the output layer does is it has associated with it set of parameters W2 and B2. So W2 in this case is going to be a 1 by 4 matrix, and B2 is just a real number as 1 by 1. And so Z2 is going to be a real number, which is read as a 1 by 1 matrix. It's going to be a 1 by 4 thing times A was 4 by 1 plus B2 is 1 by 1. And so this gives you just a real number.
And if you think of this loss output unit as just being analogous to logistic regression, which have parameters W and B, W really plays an analogous role to W2 transpose, or W2 is really W transpose, and B is equal to B2. Right? So if we were to cover up the left of this network and ignore all that for now, then this last output unit is a lot like logistic regression, except that instead of writing the parameters as W and B, we're writing them as W2 and B2 with dimensions 1 by 4 and 1 by 1. So just to recap, for logistic regression, to implement the output or to implement prediction, you compute Z equals W transpose X plus B, and A, or Y hat, equals A, equals sigmoid of Z. When you have a neural network with one hidden layer, what you need to implement to compute its output is just these four equations. And you can think of this as a vectorized implementation of computing the output of first these four logistic regression units in the hidden layer. That's what this does. And then this logistic regression in the output layer, which is what this does. I hope this description made sense, but the takeaway is to compute the output of this neural network, all you need is those 4 lines of code. So now you've seen how, given a single input feature vector, you can, with 4 lines of code, compute the output of this neural network. Similar to what we did for logistic regression, we'll also want to vectorize across multiple training examples. And we'll see that by stacking up training examples in different columns in the matrix, with a slight modification to this, you also, similar to what you saw in logistic regression, be able to compute the output of this neural network, not just on one example at a time, but on your entire training set at a time. So let's see the details of that in the next video. In the last video, you saw vectorizing, one of the rules of thumb that Alex ကနည်းနည်းမရှင်းတော့ဘဲနဲ့ဒီဟာကိုတယောက်ယောက်ကိုရှင်းခိုင်းရင်ကောင်းမှာဒါမှမဟုတ် question မေးတာကိုလုပ်ရင်ကောင်းမလားဒီဟာတော့အရင်တော့ရှုပ်တယ်လို့တော့မထင်ဘူးပေါ့သူကနည်းနည်း equation တွေကိုသူဘယ်လို vectorize လုပ်တာလေးကိုသူပြန်ရှင်းပြထားတယ်ပေါ့နော်ဒါလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဒီ equation လေးခုရှိတာကိုသူကဘယ်လိုမျိုးကိုက vector metric ပုံစံမျိုးပြပြီး calculate လုပ်လို့ရတယ်ဆိုတော့လေသူပြောပြထားတယ်ပေါ့နော် LSD ဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးမြင်တာတယောက်လောက်ရှင်းပြတင်လား volunteer လုပ်ပါအောင်မောင်လေးကြော့သူထွန်းရှင်းပြတင်လားမသိဘူးဒီဟာလေးကိုနားလဲတယ်လို့လေအဲ့တော့အဆင်ပြေလို့လို့ဘာပြောလဲမကြောက်အောင်လေတော့ရှိတော့အဆင်ပြေလို့မှာတော့ဟိုကနေတုံးနေရတော့အော် sorry ပါโอเคပါတခြားတရားလောက်ပါအောင်ဘယ်သူကိုညီမလဲခုနကညီမရင်ထုတ်ပြီးသွားပြီဆိုတော့ကမောင်လေးထွန်းခါလေးအောင်မတွေ့တော့ဘေးရောက်သွားသူမတွေ့လိုက်ကြလားဘေးရောက်မောင်လေးထွန်းခါလေးမတွေ့ဘူးပေါ့နာမည်ကဟိုလိုက်လို့မတွေ့ဘူးပြည့်နေโอเคဟုတ်ပါပြီသူလည်းမရှိဘူးဆိုတော့ကဘယ်သူထက်ခွာမလဲအကိုဝင်နေဦးဟောနည်းနည်းရှင်းပြဖို့စိတ်ဝင်စားတာဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရှင်းဖို့ရှောက်try ကြည့်ပါ you never know try ကြည့်ပါဖြစ်တယ်သူများနားလာမယ်ဒါ different story ကိုယ့်ဘက်ကကိုလိုနားလဲလို့ပြကြည့်ပေါ့နော်ဘယ်လိုလဲနားလဲပါတယ်ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဗောလေအဲ့ဒါဆိုလောက်တာအများကြီးဆိုတော့ဒီဟာလေးတော့ရှင်းတော့ရှင်းပါပါအခုဘယ်လိုနားလဲပါတယ်ဒီချက်နားမပြောကြည့်ပေါ့မားတယ်မှန်တယ်မရှိပါဘူးလုပ်ပါဟုတ်လား metric ပုံစံနဲ့စုပြီးတော့သူတွက်တာတွက်ပြတာကျွန်တော်နားလဲလား okay ဘယ်လိုစုလိုက်တာလဲပြောပါအောင်အဲ့မှာသူက equation ကြောင်းချင်းစီရေးပြီးတော့ နောက် one ရှိ equation ကြောင်းရေးစီပြီးတော့ metric ပုံစံနဲ့ဒီ column အလိုက်စုပြီးတော့တွက်ပြလိုက်ဟုတ်ရရှင်ပါဘာဖြစ်လို့သူအဲ့လိုထုတ်တာလဲမသိဘူးရှင်းရင်လို့ပြောအဲ့လိုထုတ်တာဘာဖြစ်လို့လဲသူအဲ့လိုမျိုးထုတ်တွက်တာเนาะအမှန်ဆိုတော်တော်များဒီဟာ vectorized version ကိုသုံးထားတယ်ပေါ့เนาะ computation အတွက်မြန်အောင်လို့ပေါ့သူအဲ့လိုလေးသိချာလောက်တာ for လို့သုံးမဲ့စာဒီဟာနောက်ပိုင်းကျရင် vectorized နဲ့ခုနကဒီ equation ၄ချောင်းလေးသုံးပြီးတော့ချက်ချင်းတွက်လိုက်လို့ရတယ်ပေါ့เนาะခုနကဒီ equation ၄ချောင်းလေးနဲ့သုံးပြီးတော့ခုနကတစ်ခုလုံးတွက်လို့ရတယ်ပေါ့ဒီမှာဆိုရင်
ဒီ h နဲ့ w နဲ့ကိုသူမှာဒီ dimension ရှိတဲ့ဟာကိုသူဒီဒါဆိုရင် dot product သုံးလို့ရမယ်ဒီပြီးရင်ဒါ mp sum သုံးလို့ရမယ်ပြီးရင် sigma function လေး apply လုပ်မယ်ပြောချင်တာဒီ line လေးချောင်းလေးနဲ့ခုနက complex ဖြစ်တဲ့ equation အများကြီးကိုသူတွက်လို့ရတယ်ဆိုတော့သူလုပ်ပြရတာပေါ့နော်အဓိကပြောမယ်ဆိုရင်ချားလူရောနေပါထပ်ပြောချင်တာရှိလားမသိဘူးကိုစောမင်းရောထပ်ပြောချင်တာရှိလားမသိဘူးဒီဟာလေးကိုလေကိုနည်းဝင်ရှင်းပြချင်တာရှိလားကိုဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဟုတ်ကျွန်တော် Okay ကိုသမီးလုံးဝဒီနေ့ကိုသမီးတကားလုံးဝတော့တော့မရှိဘူးကျွန်တော်အကုန်လုံးမရှိဘူးကျွန်တော်ရှင်းတယ်ကျွန်တော်ရှင်းပြတယ်မလို့ဒီနေ့အကုန်လုံးရှင်းတယ်ဟုတ်လားကိုကျွန်တော်ရှင်းတယ်ကျွန်တော်ရှင်းပြတယ်မလို့တခြားလူကနည်းနည်း question လေးရှိတာနည်းနည်းရှုပ်နေတာဘယ်ဟာလေးနားမလဲလက်ဘယ်ဟာလေးကိုရှင်းပြရမလဲကိုစိတ်ထဲမှာနားမလဲဟာလေးရှင်းအဲ့ဆို question မေးပါအဲ့လူတွေဟိုပြောမရှင်းရင်ပြောလို့မရှင်းပြောအဲ့ဒါပိုကောင်းတယ်မရှင်းတဲ့ဟာလေးကိုလေကို question မေးလိုက်တော့လေချားလူလည်းပုံနာလေသွားတယ်ကိုလည်းပုံနာလေသွားတယ် question တွေပို့လုံးဝကြောက်ကြမလို့ပေါ့နော်အဲ့ဒါဆိုတာဒါလူတိုင်းလို့ပဲဆိုတော့ကိုလည်းတချို့ခါကြရင်မပြောချင်ပြောမိပါပဲလို့ဆိုတော့လေ့ကျင်တာပဲဒီကောင်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ neural network course ကတော်တော်ကြီးပြန်စဉ်းစားဖို့လိုပြီအဆင်ပြေပါတယ်သူတို့လည်းစတော်တဲ့ဟာကိုဘာလို့လို့ပြောရလဲဟမ်ကိုနော်ညီမမီဆိုရင်လုံးပြလိုက်ပါဒီဟာလေးကိုညီမလုံးဝနားလဲမလားကိုစောမြတ်လာပြီးလာလို့အထင်သေးနေကလေးကိုဒီလွယ်လေးကိုသူကတကယ်ကြောရှင်းပြမယ်မရှိဘူးအဲ့လေကလေးတရားတော့ရှင်းပြပါကိုယ်ကမှကိုနော်လုံးဝသူစိတ်ဓာတ်တွေကြာနေနော်အဲ့တော့တရားတော့လုံးဝဒါလေးကိုရှင်းပြပြပါတရားတော့ကိုစိတ်တက်တက်လာအောင်ခုနကညီမရင်ထူးရှင်းလိုက်တာကိုစိတ်ရမတက်ပါဘူးလားဟုတ်တယ်တော်ရှင်းတယ်တကယ်နားလဲလူကပြောလိုက်တာရှင်းတယ်အဲ့ဒါကနားမလဲဘူးကိုပြောနေတာဟုတ်လားဟုတ်ပါဘူးတရားအဲ့ဒါကမရှင်းဘူးအဲ့လိုလေအဲ့ဒါကလည်းသိချာနားမလဲလို့လေတရားဟောပြောခက်ခံရတယ်ဟိုတရားအဲ့ထုတ်ခံလို့ပါဘူးဒီဟာလေးဘယ်လိုနားလဲရှင်းပါအောင်ကိုစောမင်းအားတက်သွားလဲလူရှာပေးမယ်အကုန်လုံးလားမောင်လေးနားလဲဆိုတော့အကုန်လုံးပေါ့မောင်လေးနားလဲဆိုတော့မလို့ရှင်းပြလိုက်ပြဿနာမရှိဘူးဒီ slide နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေကိုစိတ်ထဲမှာဘယ်လိုလေးနားလဲသူဘာကိုပြောချင်လဲကိုဘယ်လိုနားလဲွားလဲအဲ့ချက်တိုင်းမှာကိုစိတ်မှာနားလဲဆိုလို့ရှင်းပြလိုက်ဒါဟိုနေ့ကဆရာပြောတဲ့ဟာလိုပဲလေအဲ့ဒီဆရာပြောတာမောင်လေးပြောတာကြားချင်တယ်ဆရာပြောတာဟုတ်တယ်မောင်လေးကဘယ်လိုပြောမလဲဆရာပြောတဲ့ဟာမောင်လေးကဘယ်လိုပြောမလဲမောင်လေးက okay မမသိဘူးဘာမှမသိဘူးလို့ဆိုရင်မောင်လေးကဘယ်လိုရှင်းပြမလဲ okay အမဘာမှမသိဘူးထင်မှာဟုတ်ပြီအမဘာမှမသိဘူးအဲ့တော့မောင်လေးရှင်းပြမယ်ဇက်က summation အတွက်လေsummation အတွက်ဆိုတော့ဝင်လာမဲ့ input တစ်ခုချင်းစီကို weight တွေနဲ့မြောက်လိုက်တယ်မြောက်လိုက်ပြီးတော့ bias နဲ့ပေါင်းလိုက်တယ်လေအဲ့ဒီဟာကို summation တွက်လိုက်လေဇက်ရတယ်လေဟုတ်ပြီအဲ့ဒါကိုတွက်လိုက်ရင်ဇက်ရတယ်လေဟုတ်ပြီဇက်ရတော့အမှဟို sigma function နဲ့ a ကိုတွက်ထုတ်လိုက်တယ်လေsigma function ဘာလို့ဒီဘာနေရာနဲ့တုံးထားလဲဒီနေရာမှာဘာအနေနဲ့တုံးထားလဲ sigma function ဒီနေရာမှာ activation function လေဟုတ်ပြီsigma function နဲ့တွက်လိုက်ရင် तू ကအမှအဖြေကတစ်ခုချင်းစီထည့်ရမယ်လေA တစ်ခုချင်းစီထည့်ရမယ် A1 A2 A3 A4 ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီကောင်တွေကကြတော့နောက်တစ်ခုအတွက် तू က input ပြန်ဖြစ်သွားတယ်ဟုတ်ပြီ input ပြန်ဖြစ်သွားတော့ခုနအတိုင်းပဲ input နဲ့နောက်ထပ် layer တစ်ခုတော့ weight တစ်ခုသက်ထက်ရှိရတယ်ဟုတ်ပြီခုနက input နဲ့ weight နဲ့မြှောက်တယ်လို့ပဲခုနထွက်လာတဲ့ A တွေနဲ့ weight နဲ့မြှောက်လိုက်တယ်ပြီးတော့ summation လုပ်ပြီးတော့ y ထုတ်ပေးရတယ်လေဟုတ်ပြီစီကိုသမီးတွေ့တယ်မလားတော့ဘယ်တော့တော်လဲခလေးတွေ့တယ်မလားကိုဟုတ်တယ်လေအဲ့ဒါပြောရတယ်ကိုကတော့ထင်သေးနေသူကလေးတော်တဲ့ဟောင်းသူကငြိမ်ရဲ့အဓိက idea ချင်းကသူကဆွေးနွေးခဲ့ရတယ် idea ချင်းအတူတူပဲ notation လေးတွေပြောင်းသွားတယ်သဘောတရား notation ဒါသူသုံးတဲ့ notation ကကောင်းပါတယ်သူကတော့အဲ super secret ကိုသုံးတာပေါ့အပေါ်က4000ငွေလေးလေဆက်စစ်သုံးတာပိုရှင်းတယ်တကယ်တော့သူသုံးတာမှန်တယ်ကိုတို့ကရိုးရိုး power ဒါနားမလဲက power မားသွားကြရှိရတည်ရမှာကိုတို့ကရိုးရိုးလေးဝမ်းမတင်တာသူသုံးတာပိုမှန်ဟုတ်ပါပြီစီကလေးတော်ရနော်ကိုထင်မသေးနဲ့ဟမ်โอเคနောက်တစ်ခုတော့ပါမယ်โอเคဒီဟာလေးနောက်တစ်ခုတော့ပါမယ်ထုံးစံတိုင်းပဲ LS ကိုမျိုးလိုက်ပါ Given a single training example. In this video, you see how to vectorize across multiple training examples. And the outcome will be quite similar to what you saw for logistic regression, whereby stacking up different training examples in different columns of a matrix, you'll be able to take the equations you had from the previous video and with very low modification, change them to make the neural network compute the outputs of all the examples pretty much all at the same time.
So let's see the details of how to do that. These were the 4 equations we had from the previous video of how you compute Z1, A1, Z2, and A2. And they tell you how, given an input feature vector X, you can use them to generate A2 equals Y hat for a single training example. Now, if you have M training examples, you need to repeat this process for, say, the first training example, X superscript round brackets 1, to compute Y hat 1. That's the prediction on your first training example. Then X2, use that to generate prediction Y hat 2, and so on down to Xm to generate prediction Y hat M. And so in order to write this with the activation function notation as well, I'm going to write this as A2 square bracket round bracket 1. This is A2, 2, and A2M. So this notation, A square bracket 2 round bracket I, the round bracket I refers to training example I, and the square bracket 2 refers to layer 2. Okay, so that's how the square bracket and the round bracket indices work. And so this suggests that if you have an unvectorized implementation and want to compute the predictions for all your training examples, you need to do for I equals 1 to M, then basically implement these 4 equations, right? You need, I guess, Z1 I equals W1 Xi plus B1 A1 I equals sigmoid of Z1 I Z2I equals W2 A1I plus B2, and A2I equals sigmoid of Z2I, right? So it's basically, these 4 equations on top, but adding the superscript round bracket I to all the variables that depend on the training example. So adding the superscript round bracket I to X, Z, and A if you want to compute all the outputs on your M training examples. What we like to do is vectorize this whole computation so as to get rid of this for loop. And by the way, in case it seems like I'm getting a lot of nitty-gritty linear algebra, it turns out that being able to implement this correctly is important in the deep learning era. And we actually chose the notation very carefully for this class to make these vectorization steps as easy as possible. So I hope that going through this nitty-gritty will actually help you to more quickly get correct implementations of these algorithms working. All right, so let me just copy this whole block of code to the next slide, and then we'll see how to vectorize this. So here's what we had from the previous slide with the for loop going over all M training examples. So recall that we defined the matrix X to be equal to our training examples stacked up in these columns like so. So take the training examples, stack them in columns. So this becomes a n, or maybe nx by m dimensional matrix. I'm just going to give away the punchline and tell you what you need to implement in order to have a vectorized implementation of this for loop. Turns out what you need to do is compute capital Z1 equals W1 X plus B1, capital A1 equals sigmoid of Z1, then capital Z2 equals W2 times A1 plus B2, and then A2 equals sigmoid of Z2. So if you want, the analogy is that we went from lowercase vector x's to this capital case X matrix by stacking up the lowercase x's in different columns. If you do the same thing for the z's, so for example, if you take Z1, 1, Z1,
2, and so on. And these are all column vectors up to Z1M, right? So that's this first quantity, but all M of them, and stack them in columns. Then this gives you the matrix C1. And similarly, if you look at, say, this quantity, and take A1, 1, A1, 2, and so on, and A1M, and stack them up in columns, then this, just as we went from lowercase x to capital case X and lowercase z to capital case Z, this goes from the lowercase a, which are vectors, to this capital A1 that's over there. And similarly for Z2 and A2. Right? They're also obtained by taking these vectors and stacking them horizontally, and taking these vectors and stacking them horizontally in order to get Z, capital Z2 and capital A2. One other property of this notation that might help you to think about it is that these matrices, say Z and A, horizontally we're going to index across training examples. So that's why the horizontal index corresponds to different training examples. You sweep from left to right, you're scanning through the training set. And vertically, this vertical index corresponds to different nodes in the neural network. So, for example, this node, this value at the top leftmost corner of the matrix corresponds to the activation of the first hidden unit on the first training example. One value down corresponds to the activation in the second hidden unit on the first training example, then the third hidden unit on the first training example, and so on. So as you scan down, this is indexing into the hidden units number. Whereas if you move horizontally, then you're going from the first hidden unit in the first training example to now the first hidden unit in the second training example, the third training example, and so on until this node here corresponds to the activation of the first hidden unit in the final training example, the M training example. Okay, so the horizontally, the matrix A goes over different training examples, and vertically, the different indices in the matrix A corresponds to different hidden units. Okay, got it. And a similar intuition holds true for the matrix Z as well as for X, where horizontally it corresponds to different training examples, and vertically it corresponds to different features, different input features, which are really different nodes in the input layer of the neural network. So with these equations, you now know how to implement a neural network with vectorization, that is vectorization across multiple examples. In the next video, I want to show you a bit more justification about why this is a correct implementation of this type of vectorization. It turns out the justification would be similar to what you had seen for logistic regression. Let's go on to the next video. In the last video, you... ဟုတ်ပါပြီ။သုံးစံအတိုင်းပဲပြီးသူများလေးထောင်ပါရန်ပြီးသူများလေးထောင်ပါရန်စောင့်နေပါတယ်လို့ဟုတ်ကဲ့ပါဒီမှာတော့เนาะအဓိကသူပြောချင်တာဒီခုန LS ဆိုတွေ့တာကသူက one example training example ကိုတွက်တာပေါ့เนาะဒီမှာ multiple training example တွေကြာရင်ဒီဟာတွေကိုဘယ်လိုတွက်မလဲဆိုတာလေးကိုသူကရှင်းပြထားတာပါအရင်တော့ရှုံမယ်လို့မထင်ပါဘူးသူ notation တွေနဲ့ကောင်းစားဆုံးခဏလေးနည်းနည်းကို formalize လုပ်တာပဲပေါ့เนาะတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပြန်ပြီးဒီ programming exercise လုပ်တဲ့ခါကြာရင်ဒီ notation တွေကိုမျက်စိမြင်လာမှာပေါ့เนาะအဲ့လေးကိုဖြည်းဖြည်းနဲ့ကိုမျက်စိမြင်လာမှာပါလို့အရင်လည်းကောင်းနေမရှုပ်နေပေါ့เนาะဒီမှာ1ဆိုရင်ဒါဘာကိုပြောချင်တာလဲ2ဆိုရင်ဘာကိုပြောချင်တာဆိုတာဒီ1122ဆိုတာသူခုနပြောရဆိုတာဒီ1ဆိုရင်ဒါသူ့ရဲ့ဒီ hidden layer ကိုသူပြောချင်တာပေါ့နော်ပထမ layer ဒုတိယ layer အဲ့လိုမျိုးသူပြောချင်တာပေါ့ဒီညမှာ I ဆိုတာဒီမှာ training example ကိုသူပြောချင်တာပေါ့နော် I က training example ဟုတ်တယ် training example ကိုသူပြောတာပေါ့နော်အဲ့မှာဆိုဒီပုံစံမျိုးလေးဒီမှာနောက်တစ်ခုကဒီမှာဆိုဒီလိုမျိုးသူ value တွေကိုဒီလိုမျိုးသူ capital 0 capital A လို့သူတို့ရဲ့အဓိက metric ပြောင်းလိုက်တာပေါ့နော်ရတဲ့ value အားလုံးသူဘယ်လိုပြောင်းလာလဲဆိုတော့သူပြောပြရတယ်ပေါ့နော်ဒီ row ရဲ့ column ရဲ့သူပြောပြရတယ်ပေါ့နော် column value ကဒီလို hidden unit ကဘယ်နှခုရှိရင်ဒီလိုမျိုးဘယ်နှခုဖြစ်မလဲဆိုတာသူဒီလိုမျိုးပြပြရတယ်ပြီးသွားရင် total example ရှိသွားအဲ့လိုမျိုး
ချက်လာမ dimension ကိုရှင်းပြချင်တာနော်ဘယ်လိုထွက်လာလဲဆိုတာလေးပြောချင်တာ။ဒီနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကိုစောမျိုးကဘာထပ်ပြောချင်နေလဲမသိဘူး။မရှိပါဘူးကျွန်တော်။ကျွန်တော်မရှိပါဘူးဒီနေ့ကျွန်တော်မရှိပါဘူးနဲ့ကိုလုံးဝကျွန်တော်မရှိရဆိုကတော့မဟုတ်ဘူးလေလွယ်တယ်လေ။ဟာကျွန်တော်မရှိပါဘူးဆိုတာဟာပဲ။ကြားလို့ရေ question လေးမေးကြရှိလားမသိဘူးဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လေ။ Okay အခုလောဆယ်မရှိရင်လည်းနောက်တစ်ခုသွားပြီးရင် quiz ဖြေအောင်ဆိုအချင်းကတိတ်မရှိတော့ကွာလို့ဆိုရင်လည်းနောက်တစ်ခုသွားမယ်ဒီကအဓိကသူကခုနဟာလေးကိုနားလဲဆိုခုနကမောင်လေးထွန်းခါလေးညီမရင်ထူးရှင်းပြတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့နော်လောက်အဲ့ဒီနှစ်ခုနားလဲဆိုရင်ဒီဟာနောက်တွန့်နဲ့နားလဲလာပါလိုက်မယ်ဒီဟာခုနဟာကိုအဲ့ဆိုပဲအများကြီးနဲ့ဒီလိုမျိုးပေါ့ training အဲ့ဆိုပဲအများကြီးလာရင်ဘယ်လိုတွက်ရလဲဆိုတော့လေသူနည်းရှင်းပြတာပေါ့ဒီကဒီ formula လေးပဲမျက်စိထဲလုံးဝမှတ်နေအောင်လုပ်လိုက်တော့ဒီ W နဲ့ H ရဲ့ B ရဲ့ဒီဟာလေးကခုမျက်စိအခုချိန်မှာလုံးဝမမေ့သင့်တော့ဘူးနော်ဒီချိန်မှာဒီ neuro တစ်ခုတွက်မယ်ဆိုရင်ဒီ weight ကိုပါ summation ပိုင်းပါမယ်ခုနမောင်လေးထွန်းခါလေးပြောသလိုပေါ့information ကောင်းပြိုင်းပါမယ်ပြီးသွားရင်ဒီ activation ပိုင်းပါမယ်အဲ့နှစ်ခုကလုံးဝ must เนาะလုံးဝ compulsory ပုံစံမျိုးအဲ့နှစ်ခု on နေမှာအခုချိန်မှာရှိသေးတယ်ပေါ့เนาะဒီဟာလေးတွေခုဒီလည်းပြီးသွားတယ်ဆိုတော့ဟုတ်ပါပြီဒီ explanation ကိုတော့ပါရင်ဒီဟာလေးပြီးသွားရင်လည်းဆို quiz လုပ်ကြမယ်ပေါ့เนาะဒီဟာလေးပြီးအောင်အဲ့လိုလုပ်မယ်ပြီးသွားရင် recording stop လုပ်လိုက်ပါမယ်လို့ဟုတ်ပြီလား okay နောက်9 minute ပဲရှိတော့တယ် fighting you can do it တော့ဒါကိုသူက explain နည်းနည်း implementation ကိုဘယ်လိုနည်းနည်း explanation ပို့ပေးမယ်ထင်တယ် explain နဲ့ပို့လုပ်မယ်ထင်တယ်ကြည့်ရတာဟုတ်ပါပြီအားလုံးပဲထုံးစံတိုင်း Alex ကိုမြှုပ်လိုက်ပါ with your training examples stacked up horizontally in the matrix X, you can derive a vectorized implementation of forward propagation through a neural network. Let's give a bit more justification for why the equations we wrote down is a correct implementation of vectorizing across multiple examples. So let's go through part of the forward propagation calculation for a few examples. Let's say that for the first training example, you end up computing this. X1 plus B1, and then for the second training example, you end up computing this X2 plus B1, and then for the third training example, you end up computing this X3 plus B1. So just to simplify the explanation on this slide, I'm going to ignore B. So let's just say, to simplify this justification a little bit, that B is equal to 0. But the argument I'm going to lay out will work with just a little bit of a change, even when B is not 0. It's just to simplify the description on this slide a bit. Now, W1 is going to be some matrix, right? So I have some number of rows in this matrix. So if you look at this calculation X1, what you have is that W1 times X1 gives you some column vector, which is draw like this. And similarly, if you look at this vector X2, you have that W1 times X2 gives some other column vector, right? And that gives you this Z12. And finally, if you look at X3, you have W1 times X3 gives you some third column vector. That's this Z13. So now, if you consider the training set capital X, which we formed by stacking together all of our training examples. So the matrix capital X is formed by taking the vector X1 and stacking it vertically with X2, and then also X3. This is if we have only 3 training examples. If you have more, it'll keep stacking horizontally like that. But if you now take this matrix X and multiply it by W, then you end up with, if you think about how matrix multiplication works, you end up with the first column being these same values that I had drawn up there in purple. The second column will be those same 4 values, and the third column will be those orange values, whatever they turn out to be. But of course, this is just equal to Z11 expressed as a column vector followed by Z12 expressed as a column vector followed by Z13
also expressed as a column vector. And this is if you have 3 training examples. If you have more examples, then there'll be more columns. And so this is just a matrix capital Z1. So I hope this gives a justification for why when we had previously W1 times xi equals Z1i, when we're looking at a single training example at a time, when you took the different training examples and stacked them up in different columns, then the corresponding result is that you end up with the z's also stacked up in columns. And I won't show, but you can convince yourself if you want that with Python broadcasting, if you add back in these values of b, that the values are still correct. And what actually ends up happening is you end up with Python broadcasting, you end up adding bi individually to each of the columns of this matrix. So on this slide, I've only justified that Z1 equals W1x plus B1 is a correct vectorization of the first step of the 4 steps we had in the previous slide. But it turns out that a similar analysis allows you to show that the other steps also work out using a very similar logic, where if you stack the inputs in columns, then after the equation, you get the corresponding outputs also stacked up in columns. Finally, let's just recap everything we talked about in this video. If this is your neural network, we said that this is what you need to do if you were to implement forward propagation, 1 training example at a time, going from I equals 1 through m. And then we said, let's stack up the training examples in columns like so. And for each of these values, Z1, A1, Z2, A2, let's stack up the corresponding columns as follows. So this is an example for A1, but this is true for Z1, A1, Z2, and A2. Then what we showed on the previous slide was that this line allows you to vectorize this across all m examples at the same time. And it turns out with a similar reasoning, you can show that all of the other lines are correct vectorizations of all 4 of these lines of code. And just as a reminder, because x is also equal to a0, because remember that the input feature vector x was equal to a0. So xi equals a0i. Right? Then there's actually a certain symmetry to these equations, where this first equation can also be written z1 equals w1 a0 plus b1. And so you see that this pair of equations and this pair of equations actually look very similar, but just with all of the indices advanced by 1. So this kind of shows that the different layers of a neural network are, roughly doing the same thing, or just doing the same computation over and over. And here we have a 2-layer neural network. When we go to a much deeper neural network in next week's videos, you see that even deeper neural networks are basically taking these 2 steps and just doing them even more times than you're seeing here. So that's how you can vectorize your neural network across multiple training examples. Next, we've so far been using the sigmoid function throughout our neural networks. Turns out that's actually not the best choice. In the next video, let's delve a little bit further into how you can use different what's called activation functions, of which the sigmoid function is just one possible choice. Those you see. Okay, 通常တိုင်းပြီးနေလည်းလေးထောင်ပါလို့ဟုတ်ပြီလား Okay ပါ Oh sorry Alex ကမနက်ဖြန်အတွက်ကို Alex ကနည်းနည်းကြည်နေနေရောက်ပြောင်းနေရှားနေရောက်သွား sorry ပါ In the that ဟုတ်ပါပြီ
ဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ question လေးမေးစရာရှိလားခုနကဒါသူခုနလည်းပြောရတာလေးကိုပဲသူပြန်ရှင်းပြတာပေါ့နော်သူ intuition justification သူပေးတယ်ပေါ့နော်ဘာကြောင့်လို့ရလဲဆိုတေချာလေးပုံဆွဲပြီးသူပြပေးတယ်နော်ဒါ justify လုပ်ပေးတာပေါ့နော်ဘာကြောင့်သူပြောတဲ့ဟာမှန်ပါတယ်လဲပေါ့သူပြောတာလည်းမယုံနဲ့ပေါ့နော်အဲ့လိုဆိုတော့သူဘာကြောင့်မှန်တယ်ပြောတာလဲသူမှ reason ရှိတယ်ပေါ့နော်ဒါမှန်တယ်လို့သူမှန်တယ်ထင်လို့သူပြောတာမဟုတ်ဘူးသူမှ justification နဲ့သူလာတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးပြောတာပါအဓိကဒီမှာမှတ်တာမှာဒီလိုဟာဒီ formula လေးကိုစိတ်ထဲမှာခုနဟာပါပဲခုနဟာပဲတေချာလေးသူကပြန်ပြီးရှင်းပြတဲ့ပုံစံမျိုးလေးပေါ့ဒီ x ကဘယ်လိုတွက်လာဘယ်လိုရလာတဲ့ပုံစံမျိုးဒီ capital X ကဘယ်လိုရရလဲ capital A ကဘယ်လိုရရလဲသူတွက်ပြတဲ့ပုံစံမျိုးပေါ့နောက်တစ်ခုကသူပြောတာအခုချိန်နေသူခုထိသုံးနေတာ sigma activation function ကိုပဲသုံးထားတယ်ပေါ့နော်တခြားအများကြီးလည်းရှိတယ်ကိုစော်မင်းနဲ့ဟိုတနေ့ကပြောပါလား function တွေအများကြီးရှိတယ်ပေါ့နော် sigma gata one of that activation function ပေါ့သူမှတခြားဟာလည်းရှိတယ်ဆိုတော့နောက်အပတ်ကိုအဲ့ဒါဆိုဒီ activation function ဆိုတာသွားမယ်ပြီးရင်တစ်ခုနှစ်ခုသုံးခုလေးခုလောက်ထိလည်းသွားဖို့အစီအစဉ်ရှိတယ်ကိုစော်မင်းဘယ်လိုမြင်လဲမသိဘူးဒီဟာလေးကိုလေဒီနောက်ပတ်ဆိုမနက်ဖြန်ပြောတာနော်ဒီ activation function ရဲ့ဘာကြောင့်ဒီနေရာ activation function တွေလိုအပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းရယ်ပြီးရင်ဒီဟာလေးကို deliberate calculate လေးဘယ်လိုတွက်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းရယ်ဒီ Gradient result ကိုဘယ်လိုသုံးလဲဆိုတဲ့အကြောင်းလေးပေါ့နော်ဒီဟာလေးကိုလည်းဆိုမနက်ဖြန်တိုင်းလုပ်ကြမယ်ပေါ့နော်ဒါလေးကိုနော်မနက်ဖြန်တိုင်းလုပ်ကြမယ်ပေါ့ဟုတ်ပြီလားဒါမနက်ဖြန်လုပ်မယ်အပိုင်းပေါ့ဒါအဲ့ဒါဆိုကြုံရတဲ့ခါလေးပြောလိုက်တာဟုတ်ပါပြီတခြားလေးဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီး question ရှိလား question ရှိလားကိုစော်မျိုးဒီဟာလေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးထပ်အပ်ချင်တာလေးရှိလားကိုကျွန်တော်မရှိဘူးပဲလားကျွန်တော်ပြောတာမရှိဘူးပဲကျွန်တော်အတန်ပြောင်းနေပြောက်သွားပြီဟုတ်ပါပြီโอเคအဲ့လိုဆိုရင်ဒီနေ့ဒီမှာပဲတို့ငါတို့မနေ့ကရှိသေးရလားဘာဖြစ်လဲအခုဘာဖြစ်လဲ ဟိုဒီမနေ့ကရှိသေးရလားမနေ့တန်းဘာကြီးလဲဟိုဒီမနေ့ပြန်ရှိသေးရလားဒီ class ကမနေ့ကရှိတယ်မနေ့ကရှိ3ရက်လေဒီနေ့ရမနေ့ဖန်တောက်ကြနေရှိလေမနေ့က1ရက်ရှိသေးတယ်โอเคဒါဒီ class ကဒီဘက်မှာ3ရက်ကိုဒီ activation function ရယ်ဒီဘာကြောင့် non linear activation function ကိုသုံးဖို့လိုအပ်တာဆိုတာလေပြီးရင်ဒီဟာလေးကိုဘယ်လိုဒီ calculate သုံးလို့ဘယ်လိုတွက်လဲဆိုတာသူရှင်းပြမယ်ပြီးရင်ဒီ gradient descent ကိုလည်းလုပ်ကြမယ်ဟုတ်ပြီလားဒီလေးခုနောက်မှမကြိုင်လုပ်မယ်နော်အကိုအဆင်ပြေတယ်ဟုတ်ကိုပြေးပါတယ်ကျွန်တော်ပြေးတယ်ကျွန်တော်ပြေးတယ်ဟုတ်ပြီတခြားလေးတော့ပြေးတယ်တခြားကျွန်တော်တွေတော့ပြေးတယ်ကျွန်တော်တွေညီမလေးတွေမောင်လေးတွေပြေးကြလားဟုတ်ပါပြီပြေးလို့စလိုက်ပါမယ်โอเคအဲ့ဒါဆိုရင်ဒီမှာပဲ LS recording ကို start လုပ်ပြီးတော့ LS ခဏက exciting part လေးကိုတွားရအောင်เนาะโอเค stop recording ပါ